Mwa, mo ti a kontan, premierman, dir ki nou tre kontan antan ke gouvernman, le travay ki finn akonpli par la relasion ki existe deza depi tre, tre lontan avek le Premie Minis e lasosiete Emirates e la relasion personel ki ena e kouma li inportan pou further sa relasion la pou lavantaz ekonomik du pei, de sak Morisien. Bon, mo finn dir taler la, e avek Emirates, 23 an depi zot pe opere, sa finn non selman ed lemond dezafer, sa finn osi ed lemond dezafer lokal, lezantreprener, lezetidian, le Morisien. Kot ou gete, sa finn konekte Lil Moris avek lemond an antie, tou le touris ki vinn de 146 destinasion via Lil Moris, e lakor ki li ena avek Air Mauritius, an dot mo, li pe travay, li enn win-win situation pou Lil Moris e le national carrier ki Air Mauritius. Ena bann devlopman ki pe fer, kouma Misie Romesh Bandhu finn fer mwa kone o nivo de laeropor avek le lounge de Emirates ki pou et prezan mintnan dan laeropor, lansint de laeropor. Sela montre ke Emirates krwar dan le devlopman e le progre de Lil Moris, li krwar ki ena enn fitir, ki ena enn long-term prospect, e ke li profitab dan lintere de Lil Moris, de Air Mauritius, de Emirates limem. Alor, se enn tre bonn nouvel. E kan mo'nn vizit isi so retail, avek kouma li servi lateknolozi pou ki li ramenn le klian o sant de lintere, e kouma so design so bann meb, kouma li servi le waiting time du klian, li pa gaspiye, omwin pandan ki li pe atann, li servi lateknolozi pou ki li reserse ki li anvi ou li engage avek tou le akter de Emirates, tou bann departman de Emirates. Li inpresionan. Li inpresionan. Alor, mwa, mo panse ke enn partenaria avek Air Mauritius, partenaria avek Lil Moris, se dan lavantaz de de, e se enn win-win situation. Osi, lor stratezi Lafrik. Mo finn dir ke, ou kone, li pa pou bien pou ki nou pa dir kouma nou inpresione, e tou dimoun inpresione kouma resaman, Dubai, sete kwa? Sete enn ti landrwa pa devlope vreman. Me lavites a lakel ki Dubai finn devlope, lapor de Emirates dan sa plan de devlopman de Dubai la, klerman, sete enn stratezi ki marse. E du fet ke Dubai mintnan li vinn enn hub avek Emirates o sant de sa hub la, dan lemisfer nor, mo ti a kontan enn zour ki nou trouv an Lil Moris lekivalan de Dubai an term demisfer sid. E nou pa bliye ke lavenir du mond, se Lafrik. Lazi finn konn so devlopman e pa ankor kone, Lerop finn kone, Lezetazini kone, me Lafrik is where the future lies. E de se fet, linterkonektivite ant pei afrikin e lakonektivite Afrik avek Lil Moris, se sa lakle. Si vreman Lil Moris anvi benefisie d'enn boom ekonomik afrikin. E li neseser ki nou kre lavag e ki nou surf sa vag la. E mwa, mo panse ke enn akor stratezik avek bann partener, li kapav amenn nou a sela. Li neseser dan lemond dozordi, an 2025, ke sa bann akor ek sa bann partenaria la, li amenn nou ver enn lot stad de nou devlopman. Alor, mo panse, mwa, mo finn gagn lokazion koz avek bann prepoze d'Emirates, zot osi panse ki li neseser ki Lil Moris al ver enn lot stad du devlopman. E se lavizion du Premie Minis, se lavizion du gouvernman, ke ena lezot finn eseye de ramene le African connectivity, me se n'ete pa vreman reflesi. Alor, mwa, mo panse ke avek le travay de fon ki pe fer par le Premie Minis, so bann konseye e lekip du gouvernman, se kiksoz ki kapav vinn vre. E sela demann enn belief, enn krwayans d'aller at the next level. E mwa, mo krwar ladan. E mwa, mo panse ke si nou kontign servi le mem model, nou pou gagn lemem rezilta. Me par kont, si nou koumans fer enn model spesifik a seki nou eme ete, la ki nou pou kapav vreman trouv enn lot devlopman pou Lil Moris, kot le Morisien, les Mauriciennes e lezil otour de nou e Lafrik pou benefisie.